eipe. Department tina kalut masangin, houbung tina in thu chang khat chan kasei nom in. Tuin houbung a hi hitabang SMD ho hi Naga gal jou a pat a hi kana kha lou hin kum 30 aval tan. Tukum chu thil jouse hi semtoh suhtoh ahi toh kibang in, tun kisun neo le General Assembly jong sun kah ding khen kum nia chai ding in gong u nei le, nin piu le, kada teitei nom pon, vang mat ding ahi ne, tia chun kinom ahi. Tuhin, hichan hi patauvin. Kasei nom chu, lama la jong kadong pon, lamkai jong asei pon. Koima kimohna hi pon tin. Vohsa le, vohsa chu kape lou le. Vohsa ne lou loi, ne thei talou. Bongsa ne lou loi, ne thei talou. Dinmun a men kakipat lam het jeng uvin. Thah got ding jong chu la. Phat le gei jeh chun jingkah chu sap um le lou ho ding kati uvin dal le alu kihon a, atui toh kikoi chu. Chuchun bol ding min te kana chu. Ana kiumsah hin, nangho jong sun tou jouna dingin nakiham bol uvin nane uvin, hichan hi katauvin. Ahivangin keiho kiphat lam hi, adai behseh nai pon. Nangaithem uvin ti chu kan tao ahin tin. Tua hi, kidang u le, um le thei lou ho dinga chu, vohsa jong, bongsa jong chom chom a kikoi. Aban le, jingkah a toh chu en, me thing jong chu kikoi hin na. Aban le jingkah toh nga mix jong chu um ve ve kin general a lhang peh tam le thei pen jong chu mix pa chu hin na. Jong chu kikoi e ti chu kan sei hin tin. Chun tha e thana le mu tam tam in tin. Ama tuni jong hi tu kipana tah khat hi, kei hung kana gel u chu, ichi jong hi kidim lou ding hung kana ti ahi. Pathen lungset in dimset uvin. Nohchet in ito thei uvin na. Lolhinna khat in, gambih lolhinna hin. Ka khosunga, ka houbung sunga thil um khat, ka kon sanga din jong jong hi kei lolhinna jong ka lai. Pathen phattheiboh kachan nau hi ti ka lai, Pathen ka thangvah e. Chule tu sunga, delegate ho jouse sunga jong, houbung mite lam kipa thu kan pung uve. Ka lhahsam nau, ka lhinlou nau tamtah um ding ahi, Pakai min in, nei ngaithem uvin lang. Khosung na dalhah lhah teng ule, seiset thei, seiset thei. Ahilou le, ipi ham musit na thei uva hi, ka gamgi uva kon dalha den tauve. Sisi hin tin, assembly hi jin, hichan chan chu, hing cheuva, hing kihonau sunga houbung hina, ka kipana le kiphatlamna thu kan sei in tin, ka kipana, sei jong kipeh ding leng, keiho hi sound system la hi imacha ka nei pouvin. Chujeh chun kanan het ken pa nga ngam, Mission Secretary pu koma, ka sei in, nahon nan gon lou val, pai um lou ding ahi nam, i vlog ding ahi kati le ama la houbung kiken bu long to khom uvin. Tunin sound system amaho jal in kitup kikei chan, imang thei uvin, hijeh in, eiho houbung kikhel in, hichea kahin dahpiu, hin tohdohpiu, kanan houbung mite ho jouse chunga jong kipa thu kan phon ahi. Hin simdoh ing kati a, abana kan kou ding, hepa jong nana ding den ding kahin ti uve. Kipa thilpeh, Pi Vahtin Haokip, Baptist Church, S Lhangno. Kuki Baptist Convention Youth Department tohgonna noiya, Bible Quiz 2025, Ephesians to Hebrew, themvetna a, Gambih level top 1 a pachanna nahin mutoh lhon in, hiche kipa thilpeh hi, kipapi vetsahnan kahin peuve. Pathen in namalam a ahinna thupha hetthem theina napeh jom jing tahen. Dated Tuinou 20/12/2025, Youth Department, Kuki Baptist Convention, Gambih number 12. Hichu, Pastor pa mama in hin pehpeh ding kahin ti. Adang hipoi. Gambih level Sunday School exam prize ho sung hi ding ahin. Tukum Gambih level a Sunday School, Pilhing Sunday School themvetna top 10 chan lhen ding, prize pe ding natiu toh kilhon in, Gambih in jong convention level a chu Gambih level a hung kingom a, hichea kona chu Gambih a hi hung kilhendoh ahin, hiche dungjuia chun top 10 chan hi amin hin sim na kate. Touvon, nungah Lhingneivah Haokip, Chahkah Baptist Church, Chahkah, 92 marks amu ahi na. Ama jong hilanga hung ding, hung doh intin, a prize ding hi memento plus sum, asum a cash a 2000. Top two, Nu Nemneiching Haokip, Baptist Church, Chahkah, line na ding uva na. Ama mu jat hi 89. A prize hi memento le 1500 sum a. Top three, Nu Hoineithem Haokip, Baptist Church, Chahkah, mark mu jat hi 87, memento le asum a 1200. Top three mama, Nu Vahneiching Haokip, Baptist Church, Chahkah, ama mu jat 87, memento plus 1200. Top four, Nu Lhingneithem Haokip, Tuinou, 82 marks, a prize hi memento plus 1000. Top five, Nu Tinkhovah Mate, Baptist Church, Chahkah, 79 marks, a prize hi memento le sum 800. Top six, Pu Jamthang Haokip, Chahkah, 77 mark, prize hi memento plus Sunday School textbook khat. Seven, Nu Lhingneineng Lhungdim, Baptist Church, Tuilelum, 76 mark, prize memento plus Sunday School textbook khat. Top eight, Pa Letkhomang Haokip, Aigijang, 75 mark, prize mu ding hi memento plus Sunday School textbook khat. Top nine, Nu Nemjaneng Haokip, Baptist Church, Chahkah, 72 marks, memento plus textbook. Top 10, Nu Vahnunnem Touthang, Morphei, 69 marks, memento plus Sunday School textbook khat. Amaho hi atahsa hi kikou lou jeh ahi. Ahung lou jong atamjo hi ding hin. Ahung kami number 12, Mangmo thilpeh, nungah Lhingneivah Haokip, Baptist Church, Chahkah KBC, kami number 12, kum 2025, kami level, Pilhing Sunday School themlhatna a first position, 92 marks, nahin mu jal in, kami in pachatna le kipapi vetsahnan, hiche Mangmo thilpeh hi kahin peuve. Malam a jong Pathen in phatthei naboh jing tahen. Dated 20 December 2025, Executive Committee, KBC, number 12. First, Lhingneivah, okay. Pukna, Gambih Annual Assembly. Annual Assembly, General Assembly ahin kini uvin. Ipi thu jong ani na di ahi. Hijongle, eiho te ngai annual ahi jeh a chu Annual Assembly ti ahin. Nei hethem mai utin. Assembly, khoneite kiginna, Gambih ho kiginna jong chu atam penpen a delegate hi 130 expect in kibol ahin. Lamkai ho pot pan bon panna jal in tuchung hi adih in houbung D group lang ho jong thanom tah in pan in lau na hile. Member ho jouse thanopna jal in, khoneite ho le lamkai ho kiginna sangin mi 10 ding tam uvin ahile, file chang lou jong um ding ahi. Kiphalou um lheh jengin, ipi jongle kingaidam diu hintin. Kum kit, phat kit ding le, chu jouse hi kihilna nei ding ahi mai in. Gambih lamkai langa kona hahsatna lhinlelna um jongle kingaidam diuvin, Pakai min kahin temin ahi. Chule, khonei houbung mite ho, seibang uvin lhomcha hijongle, kitup tah in neh le chah eibolpeh uvin, hall arrangement eibolpeh uvin. Ijakai kitup tah a eibolpeh jal uvin, Tuinou kho le houbung mite ho chunga jong kipa thu isei uvin, Tuinou kho le houbung jong, abana jong Pathen in umpi jing intin, tunin kho lhomcha hijongle, khonung teng le, khojing tah hung so uva, Gambih sunga dinga jong, na bulpi hung so theina dingin Pathen in phatthei boh tauhen ti jong chu, khosung mite ho, houbung mite ho dinga Pathen koma itaonau hintin, kipah, kakipah uve, ti khel in sei ding imacha aumpon, hijeh chun atahtah ahi. Khoneite hon, lhomcha hijongle, kiphal tah in neocha suhtup diu hi, kipah lou thei hipoi ti jong chu, kahin sei be hintin. Chiang hi, ahi hung thung kha talou hin. Tukum. March langa chu in thum hung lhun le, head deacon jong hung kinei a, kei jong secretary hung pang a, tunia hi kum nga sunga lhin, kum nga lhinna nangho toh assembly mang khom thei a phat pha eimusah u hi Pa Pathen thangvah in um hen. Ka kipah in, idam u le, tukum, kum thah kum lui le, keiho jong kham kham a assembly ka nei diu ahin. Pate le youth vang um lou ding ahin. Nute le houbung vang chu hoitah a kan kikhom diu ahi. Mano jong le, nute ho vang, nute ho vang na la hung tan ti ti ka sei ahi. Pate ho houbung toh. Youth jong um lou, pate ho kiti la, hoilai hoilai a pa ho in het lou keu ahi. Hijeh chun, Men Society ho, department ho, um nai lou ding ahi. Sanuva, Kuki Baptist Convention, gamgi 46 channa, General Assembly, gamgi Assembly, ningtokhomna Pathen phattheibohna jal a, hiche gamgi ponlap noiya itokhomnau Pathen in toh jona gamgi Assembly ichai diu toh kilhonin, hiche Pakai mina, Pakai Pathen mina ikhailhah diu hintin. Hiche ikhailhahna diuva hin keiman Bible theng mun khat simdohna hin nei nge. Achaina in, sopite ho, thutah chacha, ja umdol chacha, adihlam chacha, atheng chacha, deium chacha, seiphat chacha, phatna nei ima auma, chule pachatna uma ahile, hiti ho dol chun lunggel un. Akit assembly umna ding, head deacon pu jong malanga hung dingdoh le kipa um inte. Chakap, head deacon pu jong malanga hung dingdoh inte. Pathen mapuina jal a, 46 channa, PC gamgi 12, gamgi General Assembly, Pathen mapuina le, hiche ponlap noiya, Pathen umpina toh, ito chai u toh kilhonin, tuni, nisim 20, alha 12, Pakai kum 2025, tuni kum hi, keiman hiche gamgi ponlap hi, gamgi General Assembly achai tai ti, Pathen henga thangvahna le phondohna in, hiche gamgi flag hi, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina, khailhahna kanei ahitai. Channa, gamgi General Assembly, Tuinu houbung a iman u toh kilhonna, Pathen in kum thah eipeh diu, Pakai kum 2026, 47 channa, gamgi General Assembly, host eibol thei diu, Chakap houbung head deacon pu hin, 47, 47 channa, gamgi General Assembly, ijakai a mopohna ding ti toh kilhonin, hiche gamgi ponlap hi, Pathen Pakai Pathen henga taona kanei le, annehna ding ahung hitan tin, damsel a, Assembly chai theina Pathen taona nei nge. Pakai Pathen, khotona le, Pathen, Pakai. 46 channa, gamgi Assembly, natundohsa Tuinou houbung in Pakai, tuni, nisim 20, alha 12, Pakai kum 2025. Tuni kho jingkah lamin Pakai, nangma mapuina, tengle nangma phattheibohna jalin, Assembly kan session kana pan theuvin. Hichea kataonau, nangman neisanpeh uva, lolhing tah a assembly chaikhel nei koi tah jeh uvin kakipah uvin, thangvahna le loupina nangma kahin pe uvin ahi. Pakai Pathen, 46 channa Gambih Assembly a kaseidoh te ho, ijakai Pakai nangman kilungkhatna neipeh uva, kaseidoh ho jouse Pakai nangman kum thah neihin peh diu. Pakai kum 2026 teng le Pakai lolhing tah a toh molsona kanei theina diuvin akiseidoh ho jouse jong phatthei neiboh peh uvin tin kahung taovin ahi. Kahung khan nung u jongle Pakai, naiya gamla a Pakai, in cheh kahin kijot diu hitan Pakai, hichea jong hin nangma Lhagao Theng in neilhonpi uva, ka in mun cheh u le Pakai insung mite ho toh kimu kah uva, lamkah tuikah jong nangman neichintup uva, chuteng le Pakai, 46 channa Annual Assembly damsel a kachai bang uva, nangma phatsah ahile Pakai, 47 channa Annual Assembly, Chakap, Gambih Center houbung a kaman kahse uvin, kalei hinkho jong nangman neichintup peh uvin lang, damna neipeh uvin lang, 46 kaman bang uva, 47 Assembly kamu kahse uvin, Gambih ahin, kakhosung cheh u, kahoubung cheh u hin Pakai tahsa damna neipeh uva, Gambih mi ho jong damna napeh a, hiche kum lhun theina nangman neipeh kit uva, 47 lhunna jong lolhing tah a kaman theina diuvin, napanpina ngaichan, nalhachan hi kahung taovin ahi. Tuhin kahung khan diu hitan Pakai, Khonei houbung in neh le don asem uvin Pakai, hiche ngailut ankong kahin sokhom diu hin, hichea jong hin Pakai nangman an le tui a hung mopo, Khonei houbung lamkai ho, tui salah, mei salah nangman nahin ven uva, neh thei dinga ahin luidoh tah jeh uvin jong nangma thangvahna kahin pe uvin ahi. Hiche kaneh diu phatthei neiboh peh uva keiho dinga kingailut bechetna, nalenggam na katohna uva jong hat bechetna, natahsa dampina hatna hitheina dingin, nalhachan nakhut thenga kahin lhandoh ahi. Hiti jong kikhen nung teng u jongle, Pakai Jesu, Papa Pathen mi lungsetna, Pa Pathen mi ngailutna, chule Lhagao Theng Pathen umkhompina chun, eiho le vannoiya tahsan chate ho jouse, tu le tonsot geijin eiumpi jing tauhen. Amen. Dam tauvo. Nilhah pha, guys, tuni nikho hi, asei mama jingkah a pat a nilhah achai chan geiya, damsel a boina umlou hel a program te ho chai thei a um jeh in, Pathen thangvahna ipeuvin, tua hi an neh lai tau ahin, an neh chai chai le che ding hitan, program kichai hitan, lunghel jong um vetsah in, tuitah in neuvin lang, damsel in in kalhung tauvin ti chu vailhah in kagom ahin, tua hi khovei tah a hitia hi assembly umlou ding tan, khu gari jong ready sa um tan, an neh chai chai le che ding hitai ti chu ahi e. Ani vei channa nilhah an nehna dinner ti ding ham. Tua hi mipi hon an neh lai tah hin, hin kikhom chang in, ban ban a kan kap doh ding ahi. Lai hi le, Tuinou nungah ho. Langa mi khu Galjang ho, Kanan ho hin, ban a hin Naotum. Tuni khu Galjang ho kan hin sa chu. Bu hon jong kap doh te. Salad ahin. Khua pa khun kisin sei e. Mat ke ma kiman doh ite, kisin mat di sei e, melchih vo. Pingai nasa e katen. Ipi ti ta ngai kan ka tam to lo di lo. Um he e. Mipi ho tuitah neuvin lang. Mipi sa mo, sa hom pa. Bongsa. A phe phe piu. Kap na du nam. Al mong mong de. Pa me. Tua hi kulal ho ne, en ne, vet diu hi. Nang lan ne tao.